Lai Siangtho sim pah ni. Johan laikhak masa a lian 3, a neu 1 pan Eite in Pasian tate cihna i ngah nadingin Pa in eite tungah bangzah itna hong pia hiam ci-in ngaihsun un. Eite in tate taktak i hi hi. Tua hangin leitung mite in amah a theih loh manun eite zong hong thei kei uh hi. Thungen ni. Topa Pasian, tuni-in ah hun hoih hun nuam nong ngahsak man nuam hehpihna kong phat hi. Na mipite, na mi siangthote tutna mai-ah nangma kammal le nangma thu gen ding ka om laitakin ka kam, ka muk, ka lungsim, ka ngaihsutnate na deihna bang nong zat ding Jesu Khrist na min a khut sung kong ki-ap masa hi. Amen. Leitungah ni thupi a a kiciamteh ni Good Friday ci-in ah, tua laisan takah hun ka ngah theih manin ah, ka lungdam mahmah in ah, hong seh siate le makaite le pawlpi mite tungah ka lungdam a, Topa tungah zong ka lungdam hi. Lai hong tam in ah, dena lasate bang i ngaih ciangin ah, a ngaih hoih taka ngaite in pen a siam lam uh kitel ding hi. A ngai pha lote in bel zaknop zong sa khol lo ding, khial ei ta cih ding khat hi in ah, hi in ah, amau pen lai cih pen tuihual bang hi in ah, hih cin sang zel niam zel, sang zel niam zel in ah, hih cin pai zel in ah, lawmte lasak pen hauh khial ei ta ci-in ah, kituak pha lo ei ta ci-in ah en leng, a kituak lo zaw na na hi in ah, a music mahmah, a la mahmah zong, a music a tum hak mahmahte hi ci ciat ei ve, denate pen. Tua ahih manin ah, a hi laklak thei khol lo ahi zongin, ka bil ah a siam mahmah hi. A mite pen ka muh tak ciangin ah, a siam sangin ah, a hanciamna uh thupi sa zaw lai ing. Halleluiah. Khial dekdek phial ta, excite vet lo, them zong ling vet lo, a deih ta hong sak teitei uh pen gualzawhna hi ci-in ah, thupi hi ci-in ah ka mu a, Topa tungah lungdamin hong sate tungah zong i lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Hun hoih khat paikhia ahih manin ah, tuni-in ka gen nop thu pen bang gen ding hiam ci-in ah ka ngaihsutsut ciangin ah, ki-ap kihap in ah, ka innkuanpih nu'n ah deihtak ki-ap in hong ci in ah, deihtak ka ki-ap leh kinak ap lo ken hong ci leuleu. Lai deih, zan a kipan, khatvei a kipan ka hih leh ki-ap lo ken hong ci in, a bang ci zel ai tam maw ka cih leh, a sau luat khak ding dah hi. Hun a sau luat khak ding. Bangbang hi ta leh Topa deihna bang i ci dia. Tuni-in ah ka gen nop thu tampi tak hong suak in ah, ahi zongin ah, Jesu sih ni cih buang in ah, a Jesu sih dan mah kikum tangtang leng cih ka lungsim sung a om manin ah, thu dangte sangin Jesu in ah a mite, a piansaksa a mite bangzah tak it hiam cih hong itna thu mah gen ngaungau nuam ing. Halleluiah. Johan in ah, ute naute, ngaihsun ni. I ngaihsutsut dingin ah, lungah i gelgel dingin ah, Pasian in eite bangzah tak hong it hiam ci-in ah ngaihsun un a cih ngeungau pen ka lungsim ah hong suak mahmah hi. Pasian hong itna om lo hi zen leh aw, eite pen bang i ci zen tam? Pasian itna om lo hi leh USA zong tung lo mai thei hi hang. Ei teng kekkek bang kitung lo mai thei hi. A siam pente zong hi tuan lo. A pong checha deuhte zong hi tuan lo. A pong lo tata khawng hi lai. Ahi leiluai pai thei lo hi longlong khawng. Mi ciasa ciang pha lo hi ta leng, Pasian hong itna in ah eite hong kem ahih manin ah, leivui pan hong lamto in ah, halleluiah, ninphual pan hong domto i Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Bangzah takin hong it hiam cih thu a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa Jesu in ah a mite bangzah tak hong it hiam cih leh, a mite lakah hong pai in ah, a mite tawh kithuah khawm in ah, cina hong damsak in ah, misite thosak in ah, phak le lolte damsak in ah, dawi gilote hawlkhia in ah, na lamdang tampi tak bawl in ah, an nei lote an pia in ah, lenggah nei lote lenggah tui zong kicingsak in ah, tua bangin ah a kisapna bangbang in ah Pasian a vaihawmpihnate i muh tak ciang a mite bangzah tak hong it hiam ci-in ah i phawk ding thupi sa ing. Galvan cihte hi lo in ah, amah mah kudai in ah, eite lakah, a mite lakah hong pai in ah, a mite dam lote a muh tak ciang dam in, mittawte muh ciang na mitkhua mu ta hen, pai thei lote pai thei ta in ci-in ah thu a piak manin ah, dam pah ziahziah, pai thei pah ziahziah ahih manin, i Topa hong itna, mihing bangin ah leitungah hong pai kum 30 le kum 3 sungin ah ama nasepnate i et tak ciang ah bangzah tak hong it hiam cih pen i mitkha in mu pah ding hi hang. Halleluiah. A hun a ni hong tun tak ciangin ah, aman a nungzuite, kei pen ka ni sauvei nawn lo ding hi, sauvei loin hong nusia ta ding hi, a cih tak ciangin ah Peter zui in ah, Topa, nang si peuhmah lo ding ci-in ah kikham tantan a, Satan aw, kihemkhia in, Satan aw, kihemkhia in, ci hi. Bang hiam cih leh a sih ding phal lo lua ahih manin, Peter zui in ah Jesu it lua ahih manin a sih ding phal lo. Amah si peuhmah le ko teng khempeuh pen kithehthang ding, nungzui teng pen kithehthang ding cih ngaihsunna nei ahih manin ah, ahi hang Jesu in ah Satan aw, kihemkhia in, a muhdah man hi lo hi. Si le sa thukhual luatna zong Satan a hi thei hi, khat veivei. I si le sa thukhualnate, i lumuzi thukhualnate zong Pasian tawh a kido, Pasian mangngilh theihkhopna hun hi thei hi cih pen i phawk ding thupi sa hang. Halleluiah. Nungzuite tawh Topa in ah thu, Topa Jesu in ah thu, ca nek khawm bawl in ah, Paisan Pawi, tu-in ah nek khawm ding hi hang. Tu-in ah ka galpa, kei hong lehhek ding pa a nai zo hi, ci-in ah a gen tak ciang nungzuite pen dah mahmah, patau mahmah. Topa, kei ka hiam? Topa, kei ka hiam? Kei ka hi na le Topa, kei hi kha cih sim, ci-in ah Jesu dong ngeingai. Judas Iskariot in ah, Topa, kei ka hi na le, a ci. Na cih bang ahi hi, ci. A lawmte mah na cih bang ahi hi, ci a cih tak ciangin ah Judas Iskariot bang ci? Paikhia pah hi, ci. Tua mun pan nungzuite tawh nekkhawm bawlna pan paikhia pah lian hi, ci. Lai Siangtho siamte na gen tak ciang, a taktakin ci ni ci leng, hih Judas Iskariot pen tua munah nang hi teh a cih laitakin, aw Topa, ka mawhna hong maisak in, kei hi kha ing, hong lehhek kha mah ing, ci-in mawh kisik kikna, mawh pulakna nei leh amah pen suakta ding hi, ci hi ve. Ahi hangin aman tua hun ngah gige napi-in ah, taikhia in ah, siampi liante kiangah, ken na mat ding pau pen thei ing, dangka 30 hong pia peuh le uh cin, sekel 30 pia peuh le uh cin, ken a mi kong lak ding hi, ci-in ah va hek a. Tua cih man huate in, a langte in ah, a man dingte in ah dangka 30 pia in ah, tua leh koici hilh ding hiam, hong koici hilh ding na hiam cih tak ciangin ah, kong nap penpen pa pen na mat ding pau hi ding hi, ci. Kong nap penpen pa pen, nam, kiss maw, kong nap penpen pa pen na mat ding pau hi ding hi, ci. Roma galkapte in ah Jesu le Peter Yu-te le Johan-te, Andrew-te tel lo hi. A samu sau ngeknguak in ah, a mukmul sau nemnam geu in ah, a puansilh puanza vive silh damdam den kei uh ahih manin, a mel uh kikhen thei lo, kibangbang mai hi. Eite zong kithuah lua leng i mel bang kisun hi ven maw. Kei bang Sia Kam, Sia Heldo Kam tawh mi nong khen thei lo. Unau nau hiam hong ci ve. Kithuah thuah lua ka hih ciang un ah, a nungzuite tawh kithuah thuah ahih ciang a mel zong khen thei lo in ah, kong nap penpen hi ding hi ci. Cih mah bangin ah tua bangin ah chiat kipia in ah, amah a nam ding hong pai, a nap tak ciangin ah, Topa na dam hi sia aw, na dam in, na dam hiam a cih tak ciang, Jesu in ah, na galpa, na Topa na lehhek lai ding hiam ci. Roma galkapte in ah mat dingin ah kithawi in ah, tua tak ciang ah man thei pah hi. Tua ci pan hi ngeingai in ah a om laitakin ah, mipi pen so kei, zan kimpi ahih manin ah, mei de in ah, tun lai bang electric kide hi lo in ah, mei tui mah hal in ah, amau sathau hal in ah, tua tawh ahi uh hi. Zan thapai a Jesu zong a, a omna mun uh a muh tak ciangin ah, mi pen tam mahmah, a tam mahmah tak ciangin ah, man ding a kithawi tak ciangin bang ci hiam cih leh, a gei-ah nungzuite tawh omkhawm lai uh ciang a, amau thungen, Gethsemane ah thungen uh ahi tak ciangin ah, tua laisan takah a man tak, pai uh leh ci-in ah, a pai uh hi a, tua laitak kiman hi. Mat dingin ah, Judas Iskariot in ah hong nap tak ciangin ah, galkapte in man ding kithawi a, Peter zu heh lua mahmah ahih manin ah, a namsau dok hi. Tua laitakin ah, Palestine gamah kamsangte le mipite in bang gen hiam cih leh, eite hong honkhia dingin ah gumpa a kici Shalom pen hong pai ding a, tua ni tak ciangin ah amah thakhat thu in hong kitangko ding a, tua tak ciangin ah i namsamte dok in ah, hih Roma galkapte, Romate do ding hi hang ci-a amau thusim a nei uh hi. Namsau pua gige tek uh hi, a tung pan puanza silh temtam uh. Peter in ah a namsau dok in ah, kithuak thei mahmah, hehna pen tom, heh lua mahmah ta ahih ciang a, siampipa Kaiapha i a nuanpa ci lel ei ve. Mi tom bilbal khat hi leh kilawm sa pong. A kisai, a sai lua lo pi ahi, maipha mu nuam lua ka sa, ahi balbal khat. A mai ang pai in, hih pa, hih pa, mat gawp ding, mat gawp ding a cih tak ciangin ah, Peter in ah deihtakin ah a lu, Jesu gum in ah, tua mipa a lu phelkhap dingin ah, namsau tawh a sat tak ciangin ah, a lu na kici hep bilbel ahih manin ah, a bil zatkhia hi. Na kihem kei leh bel a lu phelkhap ding hi. Topa Jesu in ah pakta pah tuan lo hi. Peter, tua ci pen gamta ken. Namsau a hihte, namsau a si hi ci. Na temta a pai siat kik in ci. Tua mah bangin ah, i pawlpi nasepna ah, i khuasung vaihawmna ah, gamsung nasepna ah khat veivei, kei tua hing ci-in ah, si le sa khangsak in ah, i kitom pah bangbang luat leh Pasian lungdam tuan lo thei hi. Tua ahih manin ah hih santakah zong etteh tak ding khat om pah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah amah kiman dingin ah, kiman ta in ah, paipih kawikawi, a zan a zan bang in ah, hih pa pen bang cih ding hiam ci khat veivei, puan san silhsak zel, puan eng silhsak zel, puan vom silhsak zel in ah, a vat uh in ah, sat uh in ah, cilphi in tua, a mit tunsak in ah, tua nang Pasian na hih leh, nang thu thei na hih leh, tua hong kiu, tua hong sat kua hiam? Na thei hiam ci-in ah, zahpihna tawh sat zel in phin in ah, mihonpi in ah tua ci bang hi hi. Hih banga a ci ziahziah mite pen a nung nipi a Palm Sunday a Pasian min tawh hong paipai in ah minthanna ngah ta hen, pahtawina ngah ta hen ci-a a awng ziahziahte in ah, tua a mai nipi tak ciangin ah Jesu langpang in ah man in ah that dingin ah hanciam uh hi. Tuni in eite zong khat veivei Pasian, Jesu i cihcih hangin khat veivei Pasian lehdo theihna, nung nipi a i cih phangphang pen tua kik tak ciangin ah kitaisan thei hi cih pen i phawk ding thupi hi. A thokhan zuahzuah teng mah a langpangpi pen hihte hi thei hi. Revival a tun lai-in ah, revival nasia takah a tunna mun, kenten Phaya bang ci ni, a khuazang a lam e, Kaptel bang zong tu bang mah khuazang a lam e, Muallum, Kha Siangtho seng 22,000 kibuakna mun hi. A hian a kilehdo tu bang munte, a lehdote uh khauh pai peuhmah hi. A lamlam teng mah in ah, lamna tai in ah, kha nasepna tai in ah, tua bang, tua bang hi ci-in ah hih thei hi. A hi thei mah hi ci-in i phawk ding thupi hi. Ei le a taih tel tlak ah i om loh ding thupi hi. Halleluiah. A zan a zan in kipaipih in ah, Herod kiangah paipih zel, Pilat kiangah paipih zel, siampipa kiangah paipih zel in, hih bang cih ding hiam, bang cih ding hiam ci-in, thah dingin ah a mat laitak un, kuamah in ah hih thah nading pen kuamah that nuam lo hi. Pilat mangpa တရားသူကြီး ဥက္ကဋ္ဌ ahih manin ah, aman ah thuneihna nei in, aman zong hih nuam leng Herod kiang paisak zel hi. Siampipa kiang paisak zel hi. Ahi amau, ko hih thei kei ung, Pilat kiang va pai kik un ci leh, paipih nannan in, a zan a zan paipih tak ciangin, siampipa, sorry, Pilat mangpa in ah ngaihsun in ah, bang cih leng hoih ding hiam ci-a ngaihsut laitakin ah, a zi in ah hong pai in ah, hih mipa tungah bangmah thu na khut nga kei in, hih mipa tungah bangmah hih peuhmah kei in, tuzan mangman vision ka mu hi, ci-in ah gen hi. Ahi hangin ah, tua hun laitakin ah နိုင်ငံရေး mah hi in ah, mi tampite in ah a deihte mah makai ding a teel, a tamzawzaw mah in ah a kah ahih manin, hih mipa pen mawh het lo hi cih pen, mawh lo hi cih pen Pilat in thei hi. Ahi hangin mipite dong hi. Tua leh a mawhna mu kei veng aw ci. A mawhna ka mu kei hi ci. A mawhna mu ta kei lecin that in. Mu ta lecin that in, mu kei lecin that in. Ama mawh lo, mawhna nei lo ahi a ahih leh, ka tu ka ta khang dong in ah, ka tu ka ta khang dong in ah, khang nih khang thum dong in ah, ka lutung uah, ka liangko tungah tua mawhna hong tung ta hen ci-in ah, mipi kiciam zaizai, awng zuahzuah, mihonpi pen awng zaizai, awng zaizai mai a min in ah, Pilat in ah, bangbang ahi zongin, mipite in ah kua bangci ding hiam cih a dot ciangin ah, that in, that in, a cih tak ciangin ah, thah dingin ah a thu pia a. Ute naute, tua laitakin ah amah mah pen kimansak hi. Khat veivei ei mipite zong, upate zong, siate zong, ei le ei kimansak thei hi hang. Pilat in ah hih thu tungtangah ka khial kei, kei thu hi lo hi, mipite deihna hi ci-in ah, a khut sawp in ah ahih laitakin ah, Khristiante tangthu sungah Pilat in ah tua a khut a sawp laitakin a khut sungah tua tui pen sisan suak hi ci. Lai Siangtho sungah om kei, a tangthu ah ki hi. Bangmah hi zongin ah, tua bangah ahih tak ciangin ah, thah dingin ah thu a piak tak ciangin, a kithat tak ciangin ah, Pilat pen upadi pilna a siam, mipil sang, mi sang mahmah ahih hangin, tua ni a kipan a lungsim khat nuam loin, damdam in ah a lungsim lal tektek, lal tektek in, a tawpna amah le amah hai in ah, hai ahih manin thukhen mangpi pen hai in ah, a tawpna Greek tuikulh a kipuak in ah, tua lai amah le amah kithat lum hi ci hi. Thuman thutak Pasian a gum ngam lote pen Pasian in mangngilh lo hi cih pen phawk ding thupi hi. Halleluiah. Ama i vei le zia tah kikhai mi nihte i et pak tak ciangin ah, a vei lam a pa in ah, nang Pasian tapa na hih leh hong kumsuk ve, kihonkhia ve, kote hong hon ven, ci-in ah a cih laitakin, a gei-ah Taklama kikhaipa in, "Lawm, tua ci pau a mam kei o. Ei hi leh i thuak ding mah hi. Amah mawh lopi mah in ah a thuak hi. Tua ci gensiat ken," a cih khit tak ciang, "Topa, kei vantung gam ah na tun tak ciang kei hong mangngilh kei in," ci. Jesu in dawng pai in ah, "Tunin Paradis ah nang tawh i omkhawm ding hi," ci. Halleluiah. Paradis ah i omkhawm ding hi, ci pah hi. Jesu a gum ngamte in ah suahtakna, gupna ngah in ah, a gum ngam lo Pilat in ah sih lawh in ah, manthan lawh in ah, tamai ah ama tangthu pen a zumhuaipi khat in ah nigong cho in ah om hi. Jesu a gum mite, Jesu a daihpih ngam mite, Jesu a hon ngam mite, Jesu tawh a kipawl mite, Jesu in mangngilh lo a, Jesu in thupha pia in ah, a theih lohte, a kitheih loh bawlte, ama suahtakna a gel mite Jesu in ah dan pia thei hi. Telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu ama kithah nading singlamteh puasak in ah, singgil mahmah puasak in ah, amah mah kithah nading amah mah in pua in ah, a pai tak ciangin ah, Jerusalem panin ah Golgotha mual a kici lutang guh mual ah amah a kipaipih ciang, gik lua mahmah sa ahih manin ah Topa Jesu puk zel hi, tuk zel hi. A tuk tak ciangin ah a taw khautep tawh sat in ah, sikkhau tawh vat in ah, tuk leuleu a, Jesu thumvei bang, thumvei tuk in ah, tho zo mahmah loin ahih tak ciangin, a gei-a sumbawl, Kuzini mi Simon a kici, Ethiopia minam, mivom namte khat sumbawl ding a hong pai, galkapte in a muh tak ciang, "Hei, hong pai in," ci-in ah, "Hih, hih pua in," ci, "Hih sing pua in," a cih tak ciang, zenzen lai-ang, "Kei tawh bang kisai hiam? Hih bang a na hih theih ni ding un ah, kei in ah Rome naingan ta matpongten, matpongten nei hi ing. Tua bang nong hih theih ding thu om kei," ci-in a nial a. Ahi zongin ah Jesu in ah tua Kuzini mi Simon, mi tompa, mi vompa pen en in ah, hih ci banga a et phet in ah, nuihsan in ah, tua a nuihsat sungin ah, tua Kuzini mi Simon a lungsim sungah Kha Siangtho in na sem a. Halleluiah. Jesu in amah sam hi. Tua mi vompa sam hi. Aw, ci-in a nuihsatna bekbek tawh pen amah, "Aw, hi mah ei, keiman pua ning ei," ci-in ah, tua mi vompa in ah, mi tompa, mi vompa in ah, tua singlamteh pen Golgotha mual dong puaksak mikmek hi. A hang pen Jesu in ah lel si, a van lel mahmah si, pua zo lo si, tua kawm in ah kha mangthang zong hi. Halleluiah. Jesu in ah tua bangin ah a nial mi ahi zongin a et tak ciangin ah a lungsim kikhel in ah ama nasep, ama nasep dawn thei hi. Ute naute, tuni-in ah zong, tuni-in UPC Pentecostal pawlpi ah na lutna ut mahmah a a lut kuamah om khol lo dingin ah ka um hi. Kei mahmah zong a nial pen in ka pang a, kha thute, baptaina thute, kamtuamte ngah in ah, a yang hih taktak ah ka lut ding pen ut lo hi. A yang Topa in sam ni tak ciang ei ut le ut loh tawh kisai lo in, Jesu itna i zawh thawh thu in um a ni. Halleluiah. Pasian hong sap mite, Pasian hong lei mite, Pasian hong teel mite, note khempeuh, eite khempeuh in ah Pasian hong sapna hangin ah kilawm lopi mah, a kilawm lopi mah, kisai lopi mah in ah ama nung a zui hi a, ama singlamteh a puakpih hi. Halleluiah. telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu thuaknate ngaihsun kawmin, Jesu haksatnate, a tukpihnate ngaihsun kawmin, ei zong thuakpih dingin ah i lungsim khentat ding hi hang. Halleluiah. Singkhuam tungah kilhcip in ah, a sate a bakbakin lengin ah, a hingtang mah in singlamteh tungah tang nga tawh kikilhcip in ah, a khuam sungah khiasuk ngam uh a, na mahmah ding hi, lingno khat hi, hong sut zong na sa hi viang maw. Kei bang pen tu khawng teng kan kuanpih nun zatui hong sun zel in ah, a phim pen neu mahmah kimu zo samzang cia hi. Hong sut ding pen kihta mahmah kei ve. Sun dah mai dia ci zel in ah, amah hanciam bilbel e. Mawkmawk teng ci nang sun. Hong sut te pen zong ni khat a li vei ta kisun kai ve. Tua pen ni khat a ding kimang, a zing ciang a ding tawh kisai lo. Tua pen hong sun ahih ciang a pen dah khat veivei na gawk e ga zel kai ve. Tua bang ciang na deuhdeuh. Sikpim tawh kikilhna pen bangzah takin an tam cin ka ngaihsun. Halleluiah. Lingno khat in sut khak bei zong hi ci kei a kik li kei hi veng maw. Singkhuam tungah kikhai in ah kikhiasuk ngam a, sik tawh kilh tang nga tawh kikilh a, kihencip lai hi. Kihencip lai hi. A sih khit hi leng thu khat lai. Si ziau hi leh haksa lo hi. Si ziau lo in ah bawlsiatna tampi tak thuak ahih manin ah, hih hai tawh kipelhsak in ci a thumthumna, a thungetna pen tua hi. Ahi hangin ah Topa in ah thuak ngam hi. A gei-ah mi om ngeingai in ah, tua leh mi khat, hih pa pen hih Jesu pawl hi vaw, ci-in ah a kimat leh, a mat uh leh, amah pen velvet kici, tua mi kalate i puan kang dildelte tawh kituan in ah, tua sila a pai pen a let uh leh, tua phel liangin tai hi ci. Tua pen Lai Siangtho siamte na genteh, Doctor Luka hi ding hi ci. Jesu pen a nung zuizui in ah, a nuntak zia pen Jesu it mahmah hi ci. Doctor Luka hi, tua hi ci. Luka lai at pa maw. Mi tampi takin ah taisan in, sihsan, nungngatsan in, buksan in a om a. Salan, Late 22 a neu 1-na ah, "Ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hiam?" ci-in ah Jesu kiko hi ci. Salan a lian 22 a neu 1-na sungah tua bangin ah kiciamteh hi. Salan lai-at pa in ah Jesu kammal ding pen tua bangin ah kha theihsakna tawh na na thuak a. Salan 22 a neu 14-na sungah, "Amaute in ka pang panin ka site le ka tui, tui khaih bangin ah hong khaihkhia uh hi," ci. Hong khaihkhia uh hi. Singlamteh tungah kikhai laitakin a si na hiam ci-in, Roma galkapte in teipak tawh ahi a pang dawt in ah si le tui hong luangkhia ziahziah hi. Salan 22 a neu 14-na sungah, "Tui khaih bangin hong khaihkhia uh hi. Ka kam keu in ah, ka lei ton in ah kipau thei lo hi," ci hi. Tua in laphuak siampa, dena i lasak, "Ama piansak mi mawhna hang a piangsak pa Khazih, hong sih laitak khuamia sungah ni a buk mah ding hi." Nang bangci na khia hiam tua la pen? Ni a buk mah ding hi. Nipi khapi in en ngam lo. i Pasian Jesu a sihna, mawh nei lopi mawh nei bang kikha in ah, thuak cihtang thuakna hangin ah, nipi ni mialin, kha mialin, nipi khapin en ngam lo. Sun 12 panin nitak nai 3 kikal dong khim khua zing in ah, khua kimu lo in ah, khim khua zing in ah, tua tak ciangin ah khuavak na lengin en ngam lo, nipi khapin en ngam lo hi. Bang hang? Mawh lo lua mahmah ahih man, ngulkimhuai sa lua ahih man, amaute in en ngam lo hi. Ni a buk ma ding hi, nang tung kong thu man zawh nangin, Topa kei hong huh in. La phuak sem pan tua ci pen na phuak hi. Nipi khapin en ngam lo zah dongin, khuavakte in en ngam loin, leitung en ngam loin, vasate bang gilkah in ah, sun 12 a gilkah. Khua mial mawk a singkung ah pai in, van panin ah van ging nasia lua mahmah in ah, tornado thei dih viang maw ei pawl in ah, tua dan in ah ging zihziah in ah, guah tam lua mahmah, van ging ziahziah, khua mial cip mawk ahih manin ah kilau mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, Pasian sih ni-in vanpi leipi le ni kha aksite le leitung in ah en ngam loin, vasate zong en ngam loin ah, buksan a lup, giahsan uh hi. Nang le kei hong itna hi. Halleluiah. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ai le khatvei Jesu i Pasian khutbetna tawh muak dih ni le. Halleluiah. Tunin Jesu hong itna thu pen ka gen ciangin ah kapkap ni ka cihna hi lo hi. Amah hong itna lian mahmah ahih man eite pen suaktate i hih manin ah i lungdam a, den lam ziahziah hi hang. Lamlam mai ding hi lel hi. A thu la sahsah in ah, Calvary mual tunga singlamteh tul gemgam a cihte khong saksak ding hi. Vakhu kholna singhiang bawl hi cihte la sahsah. Jesu tungah lungdam ko in a min phat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih man tunin Jesu hanga ama sihna in ah kapkap ni cih hi loin, ama hang thupha i ngahnate pen tunin a gen hi a. Nang bang na ci ngaihsut hiam, na koici ngaihsut hiam cih pen kong dong nuam hi. Laituite in ah Kawl pana thambel pua ci ahi ve. Thambel pua in Tedim an tun, Tedim ciang mawtaw tawh pua. Tedim pana tua lai in ah Laitui lam mawtaw tung nai lo ahih cianga hakkol tawh pua in ah Gunzang a tun ma deuh a sakah a tun laitakin ah zun suak peuhmah ei ci-in ah zun tha dinga a thambel a ngak khit takte zun a thak leh a thambel na tuk, thambel na tuk in ah tuksuk kitam, a khangzangah kitam khawl. Mataw ton hoh leng hoih ding ven ci. A na paikholh hangin ah metna om lo, a khang a khawl veve. Tua leh kitam lailai, a kitap, nuam dah mah sing, dah mah sing cin phunphun thumthum lo hi. A hakkol manin ah a liangkawp in zangpah ei ci. Halleluiah. Zangpah ei cin ciahpah phiauphiau ci. Bang phawk ka hiam cih leh, ka inn tuan ding lai-a ka innkuanpihnu tawh gun pana khuambul puato in ah pi 6 khat tuang mah hakkol tawh puato kei. Lamkim ka tun uh tak ciang uh ah ka lawmnu a koici dan hiam khon hong tuk in ah a sunsia um sat kham. Tang kap dek tang, "Nu aw, ka an um kitam ve nu aw," ci. "Tua an um na nu maw?" ka ci leh amah zong nuisa mai. A nu pen a nu piak kai ci a, a nu muhna dia mel muh dan dinga a piak pen phawk mah, "Nu aw, kitam ve teh," ci. Hih lai santak a bang gen nuam pak ka hiam cih, Jesu sihna pen tuni-in ah eite kapkap a khitui luangluang a, a thazawm kei hi lo in ah, Halleluiah ci-a Topa tungah lungdam thu i koh ding hi. Praise the Lord. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu in ah nang bang ci, nang hong gum, nang gum nadingin ah Pasian hihna khempeuh ka nusia kei ding ci loin. Halleluiah. Sila lim la-in ci tektek ahi ve. Sila lim la-in, sila puan silhin leitungah hong paisuk hi. Solomon i a lawm ngaih dan maw, khat kong gen pak de. Solomon in ah inn kumpi inn tungah om in a om laitakin ah, a nuai a en leh nungak khat in tuibuak a muh tak ciang pen hoih sa pongmawk in ah, pasal nei na hiam va dong un ci, dong, nei nai lo ci. Tua leh amah zong hawhsuk pai in ah, en pai in ah, gei a om in ah, kinelnel lai ve. Na pak tuibuah gim luate khawl in lawm aw, kong buahpih dia, i buak khawm dia, khasiat huai luate, kei man huh ning ci. Phamawh kei, phamawh kei, kei ka tavuan hi ding mah a om ing ci. Tua bang ahi sim pen, ahi ni loh pen, a man ah a ni tamvei sim tak cianga bang gen hiam cih leh, a silate kiangah, hia nu pen ka zi dingin ka pi ding hi, ci-in ah a pai dinga, a silate i puan a loh tama puan mate, hei san taka thei mahmah ding company khawng nasemte puan tuam nei hi ve, a san mah eng mah a diahduah mah, a hi kengkang mah. Tua sila puan tawh pai tak ciangin ah, sorry, Solomon in ah tua thu, itna thu va gen tak ciangin ah, tua nungaknu in ah na let kha ni. A kiten taktak ciangin a pasal pen, a pasal taktak pen kumpipa hi lam tel pan hi. Halleluiah. Jesu in ah sila lim lahna, mihing hang mi hihna pen a sila puan silhna hi. Sila puan silhna a, mihing hang paina pen sila puan silh ahih manin ah mihing bangin ah hong pai hi. Pasian hihna khempeuh nusia in sila lim la in ah hong pai hi ci-in ah Philippi sungah a gen mah bangin, tuni-in ah nang a dingin ka nuntakna kong pia, nang a dingin ka hinna kong pia, nang kei bang nong pia hiam ci Jesu nong dong hi. Halleluiah. Tuni i Topa Jesu sihna tawh kisai-in thumthum tautau lo-in ah, ama lungsim ei kiangah hong guan in, Khazih lungsim note tawh om khawm ta hen a cih man, Khazih lungsim nei in, ama adingin ei nuntakna pia in, Topa lamah kipia ding hi hang. Halleluiah. Khang tawntung a nunna na ngah theih nangin ah, gentheihna kum sawtpi kong thuak, nang kei a ding bang nong thuak hiam? Bang nong pia hiam? Bang na thuak hiam? Ci-in ah a cih bangin, Jesu i Topa Jesu, note in ah ka tecite na hi uh a cih man, Jesu tecite hi a, Jesu adingin ah thu genin ah, Jesu adingin nuntak suan teci pang ding hi hang. Halleluiah. Dena i gensate i za hi. Lasa siamte in deihtak langsa hi. I khasiat bang suak in, i kah bang suak hi. Thugen siamte in ah pong lo sim zen hong gen tak ciang, i kah tha khong suak in, tha ngai in, huhna kipia gawp thei. Tua mah bangin ah, mi gentheite ading i nuntakna pia ni. Mizawngte ading i nuntakna pia ni. Khamangthangte ading i nuntakna pia ni. Halleluiah. Leitung i cih pen sau hi nawn lo. Mai leh kilawm hi. Bang hiam cih leh, lawmte in ah leitung bei ta ding ci-in ah, bang ci dan a bei dia ka cih leh, American ten Korea te kap ding, Korea te pen bel, North Korea te pen communist gam ahih manin ah, mihai gam le mi gamtat gam ahih manin ah, amau zong pawl nei ahih manin ah, Muslim tawh kipawl in ah leitung ah galpi piang ding hi ci. Hi thei maitak hi. Hi thei maitak hi. Tua manin i neihsate humte ta loin, i pilnate sitte ta loin, Khrist le i mipite le Topa adingin pia ni. Halleluiah. Piakhia ziahziah mai ding. Halleluiah. Jesu a nuntakna a piak khit nungsang, vantokhum nusia in ah hong kipiak khit nungsang, eite adingin bang piak ngam loh nading om hiam? Telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang bang na lawh diam? Jesu bang na lawh ding hiam? Amah hong sihna hangin nang tua ciang tawh dikta peuh hi cin na tai khia pah phiupheu ding hiam? Gupna ngah nai lo mite, Pasian thu a thei nai lo mite, phaise gammial, phaise gammial cih tak cianah Lai Siangtho thu thei inah, ahi hanga Jesu ahi bang taka tel lo. Halleluiah. Phaise gammialte kiangah, Jesu a thei kiuhkeuh lo gammial taktakte kiangah na gen theih nadin, na neihsate, na hunte, na thahatna, na pilna, na siamna, na neihsate Jesu adin i piakkhiat leh vangamah mihau pente i hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Na letcip tentan leh bel na sihpih zawsop ding hi. Piakhia in. Africa gamah zawng tam mahmah ci ve, zawng khuak pen hoih mahmah inah, zawng khuak ne lehang pen i mitcim mahmah, i phei zanggolh ngei lo cinah amau zawng amah tua tak cian thakhat thu a lu pen set tawh hi inah a khuak pen zu tawh meh uh inah tua bang zawng manpha mahmah hi ci. Tuate zawng manpha hi ciangah zawng beng dinga amau gama mite, Africa mivomte va pai inah bangci hi uh hiam cih leh, sikbel, sikbel sung uh inah cia banga a khut thawl mialmial ding khat bangsak inah a nuai-ah a sungah nahtang koih hi ci. A pamah nahtang gam nih khawng khai inah a nuai-ah a kawksuk deuh dinah hi inah a sungah nahtang koih hi. Zawng hon teng pai tak cian tua a gei teng a muh tak cian zawng i cih pen a mit pil mahmah in ahi laplap kei ven maw, ci saisai kei ven maw. Manlang mahmah. Bel sunga om a muh tak cianginah cik cik cik. Ken mu ing ei a ci dan ei maw, cik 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 cik. Man tua leibel pen amau sikhau tawh singkung tawh na khih cip uh ahih cianga man cip inah kai le la kikai thei lo. A khut pen hih cia tum le thawl nawn lo. A nahtang khah le thawl hi napi inah a huih a pen it lua ahih cianga pammaih sa lua ahih cianga khah ngam nawn lo, len cip ahih manin tua thangah awk hi. Leibel, bel ah tua zawng awk ahih manin sabengte inah amah man hi. Khahkhia mai leng a hoih zaw ding dan hi. Halleluiah. Khahkhia zel, piakhia zel leng pen a kisuakta ding hi a. I hum cip tentan luat leh na nga ding bekbek cina na ngaihsut leh tua pen na nga ding sihna hi thei ahih manin khang tawntunga hinna na ngah theih nading a cih banginah Jesu a ding pia ni, i minamte a ding pia ni, i u i naute a ding piakhia ni, i lawm i gualte a ding piakhia ni. Mite a ding a nungta ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua man tuni inah i din lam inah la khat sa leng uh thanga dena nangmah tatkhiat nading cih la siamte le music siamte hong pai hen la. Tua sa inah, i vekpi in sa inah. Tua khit tak cianginah bangci ding a tawpna.